Kiyevdeki Rusiye elçiligi yanında Tetris Challenge Putin oyunı fleş mobı. Onı Qırım SOS cemaat teşkilâtınıñ faalleri keçirdi. Müessise binası yanında olar Putin repressiyalar keçirgen ve işğal etilgen Qırımda basqıcılıq akimiyetini saqlamaq içün qullanğan aletleri modellerini tizdi. Bu artıq 40-ncı Ervin qayda degen aktsiya. Ervin İbragimov 3 yıl evelsi işğal etilgen yarımadada hırsızlanğan edi. Qırım işğali devamında 43 insan ğayıp oldı. 15-niñ taqdiri alâ daa belli degil. Во время каждого рейда. Er bir tintüv ya da tevqif etüvler vaqtında insan aqqında tolusınen malümat siline. Böyle areketler qurbanlar sayısı arta bilecegini köstere.